Je suis celle qui refuse de comprendre. Je suis celle qui ne veut pas comprendre et... Qui implore. Et si j'implore, ne riez pas. Pas de haussement d'épaule, pas De murmure. Et pas de prétexte, les yeux baissés. pour éviter ma voix. Mon émotion n'est pas un chien que je promène. Un petit chien que je cajole et promène. Mon émotion est noire et lourde. Elle a le poids de la hache et... Le tranchant du silex. Et si je prie, c'est sans Dieu. Si je prie, c'est comme quand on dit je vous en prie. C'est la vie que je prie. Je vous en prie, la vie. Je ne sais pas de quoi je la prie, mais... Je sais que la prière est lourde et noire, qu'elle n'appelle pas, ne commente pas, n'appure pas les comptes. Elle viendra. Ma prière. Un moment seulement, s'il vous plaît. Toi, mon garçon, écoute. Laisse jeux, leçons et chansons si tu en as le privilège. Écoute. Reste ici, debout, dans le précaré d'ombre et de silence qui peut nous tenir lieu de parloir. Tant pis pour toi. Tu es né, tu es de ce monde. Tu sauras. Tu ne peux échapper à ma prière noire. Toi, mon père, approche. Regarde-moi. Ose me regarder en face. Je suis celle qui essaie de ne pas comprendre, de ne pas te comprendre, de ne pas entendre tes raisons. Je hais tes raisons. Je fais silence sur tes raisons. Ah oui, nous avons marché dans la brume des champs, dans l'aurore chahutée des villes. Ma main dans ta grande main qui me voulait tienne, est douce et hardie, et neuve et affamée, et convaincue de ton désir d'être mon père. Soit. Mais cela ne compte pas, ne pèse plus. Écoute, et ose regarder mes yeux. Toi, mon frère, est-il possible que tu me ressembles? Est-il possible, croyable, admissible, que tu portes un peu de mon geste dans tes mains quand tu égorges, et que mon visage dans ton visage se penche sur la boue écarlate et le cadavre démembré? À travers toi, je serai donc sœur de la chiennerie? Guerrier, tueur, éventreur, tortionnaire, mercenaire, soudard, milicien, égorgeur, raid combattant, assassin, bourreau, soldat, troupier, massacreur, violeur, chiennerie en tout genre. Je n'en finirai pas d'énoncer les galops du cheval sur la poitrine de la terre. Je suis sœur à travers toi, des chiens qui forniquent sur le ventre blanc des amoureuses filles aux hanches neuves et femmes vieilles du dernier soir. Ici, mon frère, que tu entendes. Et toi qui passes en traînant la jambe, je ne demande pas la cause de tes pas qui usent le trottoir. Je ne veux ni sourire, ni salut, ni leurre, ni l'épaule où m'appuyer, ni qu'on me parle. Je sais tout ce qu'on peut dire quand on est un honnête passant qui traîne la jambe dans la rue du jour ordinaire, brutal et mou. Brutal et mou comme l'abandon, comme l'édredon mollasse des regrets. Toi aussi, écoute. Je n'ai pas de patience. C'est tout de suite. Quiconque passe, qu'il m'écoute. C'est ainsi. Je parlerai comme ça vient. J'implorerai, mesquine, piteuse, hargneuse. Je ferai la pleureuse.
la hideuse. J'y mettrai tout le pathétique, drame et tragédie. Et le sang au cerne des mots comme un rimel après les pleurs. Dégoulinant, dégoûtant. J'appuierai le trait. Ah, mais au fait, je n'ai pas inventé le drame. Ah, mon Dieu, le drame! Ni la tragédie. Ah, la tragédie. Et le trait de l'épouvante et du dégoût, il est épais, assez dans la chair des hommes. Et je n'y suis pour rien. Ma prière. Voilà comment commence ma prière. J'aime que le matin blanc pèse à la vitre. Et l'on tue. Ici. J'aime qu'un enfant courant dans l'herbe haute vienne à cogner sa joue à mes paumes. Et l'on tue. Ici. J'aime qu'un homme se plaise à mes seins et que sa poitrine soit un bateau qui porte dans la nuit. Et l'on tue. Ici. J'aime qu'on bavarde à la porte du boulanger, quand il n'y a d'autre souci que le bleu du ciel sous la théorie des nuages. Et l'on tue. Ici. J'aime qu'à quelques-uns on s'ennuie paisiblement à observer le vent dormir sur les toits de la ville. Et l'on tue. Ici. J'aime qu'on bâtisse une fleur pour la fleur dans le loisir insipide du jardin. Et l'on tue. Ici. J'aime que la pierre roule dans la rivière et que cela fasse un bruit de clarinette. Et l'on tue. Ici. J'aime que les heures ne soient que le temps qui passe pour faire les heures. Et l'on tue. Encore. Ici. Encore. Et voilà comment continue ma prière. Êtes-vous là encore? Êtes-vous là, mangeur d'ombre? en peluche, les ailes des mouches et la poudre rouge et bleue des papillons. Je crache sur l'esprit de guerre qui pense et prévoit la douleur. Je crache sur celui qui pétrit la pâte de la guerre Et embrasse son sommeil quand on cuit la mort au four de la guerre. Je crache sur le ruisseau de sang qui tombe des doigts du vainqueur. Comme un mouchoir par mégarde tombe au caniveau. Je crache sur celui qui fait d'un corps de femme une chair verte, une chair bleue qui était blanche, couverte de guêpes, qui était faite pour le baiser, déchirée, qui était comme une soie pour le soleil. Je crache sur la haine Et la nécessité de cracher sur la haine. Homme de guerre, je te regarde. Regarde-moi. Je te dis, regarde-moi. Tu ne sauras pas qui je suis, ni d'où je viens. Je n'en ai plus la mémoire, plus de place pour la mémoire. Mon esprit est tout entier occupé à forger les sentences de ma colère. Soudain, si je veux comprendre tout de même, je suis celle
qui essaie de comprendre par la colère, comme la cascade comprend la roche par la colère. Il me faut ce courage d'effacer en moi l'effet de la douceur, tout souvenir de la douceur. Et toi, il te faut également accomplir ce mauvais courage dont tu es la cause. Il nous faut effacer l'effet de la douceur, tout souvenir de la douceur. La chaleur d'une main sur l'épaule, au devers du lichen. La lumière dessine la fenêtre au petit matin. La chaleur du doigt qui essuie le lait sur les lèvres de l'enfant. La chaleur du front qui cherche la maison bâtie sous les selles. La chaleur d'une table où s'échangent des sourires comme un vin clair. Tandis qu'au jardin, derrière la porte qui tremble, montent des fleurs blondes, parfumées, sensuelles comme la flamme des cheminées, la chaleur de la pensée et du doute frêle, la chaleur des années, la rémission des soleils dans l'hiver. Il nous faut la colère, je dis, la colère brutale, plus rapide que la balle des fusils, plus torturante que l'électricité dans la bouche, plus cruelle et plus définitive que la cruauté des haches au poignet. Les haches!
Écoute, j'ai des filles près des trois oliviers. Ou bien là-bas, plus loin près du chêne blanc qui ne tremble pas dans la flambée ocre de l'automne. Ma ville était de sable et de pierres sèches. Ou bien je courais au long des fontaines sous les terrasses de bruyère. Ou bien j'allais chercher le seau et je mettais dans la bassine l'eau bouillante encore blanche, le seau de neige. L'eau bouillante comme si elle se souvenait encore de la neige et grand-mère y baignait ses pieds fragiles. J'ai grandi sous les trois oliviers. L'olivier de Nessim, le paysan. L'olivier de Farida, sa fille. L'olivier noir, le troisième, l'arbre de l'exil. J'ai grandi avec les parfums du basilic et les contes bleus du début des temps. Ailleurs, j'ai grandi pieds nus sur des terres engraissées par les pluies et les feuilles, au creux d'un village bercé par sa colline. La première à Confesse et la première à rouler avec les garçons derrière les ronces. Ailleurs, j'ai grandi sous un ciel gelé, contre le vent, contre le temps, mais adossé à des forêts nues. Et j'ai vu mes parents rire une fois là quand le soleil ouvrait des sentiers bruns sous la neige. Je m'appelais Kim. Ingrid, Tania Juliette. ou Amina. Cela n'importe pas plus que la couleur de mes yeux. La couleur des yeux n'est pas la couleur du regard. Écoute. Cela est comme un conte. Cela commence toujours comme un conte. Écoute. Tu ne devrais pas être impatient de savoir. Attends, j'ai grandi. À 16 ans, j'ai dansé avec le vent de sable rouge et j'ai traversé en riant les oasis sur le cheval de Jamel. Et le cheval de Mahmoud. J'ai cueilli la rose des ruisseaux. Rose comme un premier baiser. J'ai écouté le vieux Nessim raconter le destin de 3 étoiles sous les 3 oliviers. À 17 ans, j'ai nagé nue dans la rivière, sous le pont où l'on dit qu'à la Noël, le diable, avec ses violons, fait valser les âmes. Et j'ai couru derrière les fils du village à travers les nuits d'été. Et j'ai goûté la vigne des terrasses sur les lèvres brûlantes des fils du village. À 18 ans, j'ai vu l'étranger sortir de la forêt dans un matin de neige bleue. Il a porté mon seau de neige, il l'a chauffé dans l'âtre et a lavé les pieds fragiles de grand-mère. Avec mon père, il a refait le toit de la maison. Et il a demandé mes lèvres pour salaire. Et je n'ai pas baissé les yeux. Écoute. J'étais fille nubile et ma vie était posée comme un soleil sur l'horizon. Un doigt sur une joue à peine qui l'effleure pour évoquer la saveur. Je croyais ce qu'il faut croire, instruite pourtant du malheur par la perte d'un seul de tes cheveux, mon père, par le seul événement de ton pied glissant sur la pierre. Mais je croyais ce qu'il faut croire, parce qu'il y avait les 3 oliviers, la douceur sur la peau des collines, et l'étranger qui demandait mes lèvres. Je croyais à la rumeur des jours, à la lenteur des nuits, au tendre divorce des heures, à la nostalgie gentiment amère des soirs, je croyais à l'ombre rousse dans le chemin, au silence dans le rire, à la force bruissante des légendes, au chaud, au froid, à la faim, à la soif, au vent, au chagrin, à la branche, à l'ennui, au parfum, à l'orage, à ce qui paraît et disparaît. Bref, à toutes ces petites choses humaines, qui sont humaines et inutiles, bien sûr, mais qui ne demandent à l'homme que d'être à son métier de vivre, sans hausser le ton et sans hausser la garde. Je croyais ce qu'il faut croire. Ça commence toujours ainsi, toujours pareil, l'évangile des apparences.
Et puis le bruit est venu, un tremblement sourd et lointain sous la terre. Et les feuilles ont tremblé aux arbres. Et quelque chose a chanté faux soudain dans la voie des rivières. Et la neige, molle et grasse, défaite, se prenait aux cheveux. Ça a duré des mois, des années peut-être. Un malaise douteux, indistinct. Quand le muscle du cœur fait entendre son effort qui devrait se taire. Et le bruit est venu par toute la terre. On a entendu le pas des hommes. Et c'est un terrible symptôme, n'est-ce pas? On n'entend pas les pas de la foule le samedi, dans les villes, sur les places publiques, dans les marchés. On n'entend pas le pas d'un homme qui va à son travail. Et quand un homme court vers ce qu'il aime, c'est son souffle qu'on entend. Mais quand la foule des guerriers se met en chemin, c'est son pas d'abord qu'on entend. Son pas qui martèle. Oui, les coups du marteau sur la terre. Le pas qui frappe et qui dit « Je suis là, je suis partout !» Et comme les bêtes qui sentent de très loin venir l'incendie, chacun sent monter en lui l'écho sourd de ce pas. Pas d'histoire, tout le monde sait cela. Tout le monde, même l'enfant nouveau-né en a la mémoire. Le bruit du pas des hommes en guerre! On sait cela en naissant comme on sait la voix de sa mère et le bruissement des arbres et des astres. Le petit tam-tam mou qu'elle fait, la mort qui se prépare dans le silence de vivre. J'étais femme jeune et accordée heureuse à la nécessité simple de vivre. Comme l'outre qui portait tous les vents d'éole et qui s'ouvrit sur le déchaînement des tempêtes, on a ouvert le sac de la guerre et tous les bruits se sont rués sur nous. La tour rageuse des armes, les grondements, claquements, hurlements métalliques, grondements, grincements, rugissements, claquements, craquements, crissements, cris et plaintes, hurlements et plaintes, pleurs et gémissements, souffles, chuintements et sifflements. Il me reste la voix contre ce tumulte obscène. Ma voix seule pour que tu l'entendes, toi qui fais les tumultes. Ma voix qui te récuse et qui implore. Je dirai tout, pas de trêve, pour que ma voix porte aussi haut que ton tumulte. Je dirai jusqu'au grincement des os de la femme qu'on écarte pour le viol, et que ce bruit te serre les tempes comme un remords inconciliable. J'étais fille jeune et j'ai vu brûler les 3 oliviers. J'ai vu le vieux Nessim, à demi nu, la bouche mordant la terre et sa main rouge serrant une poignée d'étoiles. J'ai vu Mahmoud et Jamel. Les corps de Mahmoud et Jamel, noués aux entrailles puantes de leurs chevaux, la merde collée aux lèvres. J'ai vu la rivière boueuse noire et la colline en feu, feu noir, et les fils du village marcher sur les cadavres. Et j'ai vu celui qui roulait avec moi derrière les ronces, mon amant neuf, aux mains gourmandes. Je l'ai vu briser la gorge d'un enfant comme un bambou. J'ai vu mon père tuer l'étranger et traîner son corps dans la neige. Frappant son corps d'autant de coups qu'il prit de baisers à mes lèvres. À
quoi bon réciter encore ces images? À quoi bon bon le malheur? À quoi bon, n'est-ce pas, répéter encore ces images? À quoi bon, n'est-ce répéter pas? le malheur? À quoi bon réciter encore ces images? À quoi bon, n'est-ce pas? À quoi bon réciter encore ces images? Réciter le malheur, réciter le malheur, un mot le malheur, fade, un mot fade le malheur, répéter le malheur, comme une ordure sèche sur le trottoir, répéter le malheur, répéter le malheur, même ainsi répéter, fade le malheur, comme une ordure sèche sur le trottoir. Je sais ce que tu penses, homme de guerre. Dis-le. Dis-le donc que mon émotion est niaise, que mon émotion est émouvante, mais niaise. Parce que la guerre n'est pas un sentiment, qu'il est juste que pleurent la mère et la fille, mais que ce n'est pas de ton ressort, qu'il faut bien que quelqu'un assume, malgré bon gré, le mécanisme tragique des effets et des causes, qu'il y a contrainte, et qu'assumer la contrainte malgré soi, c'est cela le sérieux de la guerre. Que cela, à côté du malheur, je puis bien le comprendre. Non. Eh bien non, je ne comprends pas. Je suis celle qui ne veut plus comprendre, parce que comprendre, c'est déjà accepté. Oui, je venais pour comprendre. Et j'ai compris que comprendre, c'était trahir. Je venais pour t'implorer, homme qui fait la guerre comme le pommier fait ses pommes. Et j'ai compris que t'implorer, c'était me soumettre à tes raisons. C'était me mettre à genoux pour ramasser les pommes de l'arbre de la guerre. Furieuse je suis. Furieuse mère. Furieuse sœur. Furieuse fille. Ma fureur est sans geste, sans coup, sans cri. Mais
Mais elle est implacable, nette, sans élan et définitive. Voilà. Ma fureur est un refus définitif. Le refus que désormais tu me reconnaisses pour tienne. Je n'appartiens qu'à la vie et tu as trop fait contre la vie. Méthodiquement, consciencieusement contre la vie. Je suis la mère furieuse et je me tiens debout. Parmi la foule hagarde, nue des camps. La foule de chair, d'os, de sang, de cheveux et de dents, qui n'est plus par ton œuvre qu'une forme abstraite, sans odeur et sans voix. Une idée de la mort. Et nous avons à jamais sous la peau cette idée de la mort. À jamais dans la matière tendre du cerveau cette écharde de la mort ordurière. Je suis debout, dans les charniers, pleine de l'odeur grasse et des fumées qui poissent mes cheveux, et nulle fraîcheur ne m'en lavera. Je suis debout, près de l'enfant, dont la tête cassée tombe à la renverse vers le ciel. L'enfant qui était fait pour embrasser tes joues. Car cet enfant un jour fut le tien, car un jour tu fus le père qui tient le nouveau-né entre ses mains, comme une sphère de cristal, et qui s'étonne de cette chose impossible qu'il a faite. Je suis debout, devant toi, et je regarde dans ton sourire gêné les raisons qui t'absolvent. Ces raisons valent moins que les raisons de l'été qui s'échelave, valent moins que les raisons du serpent qui mord le talon, moins que la raison de la putain qui offre ses seins aux plus offrants. Voilà comment continue ma prière. Noire, ma prière. Ce sera une prière qui efface. Une magie noire, une formule qui défait le monde de ta présence. Je n'ai jamais croisé ton regard qui s'étonnait de la fraîcheur de mes pas. Je n'ai jamais tenu entre mes doigts l'abandon de tes doigts. Et contre ton épaule, ce n'était pas mon épaule qui venait pour tenir un jour encore dans l'air immense de la nuit. Ma bouche jamais n'a touché l'humidité de tes lèvres pour goûter au secret. Jamais ce ne fut dans le déchiffrement de ton visage que je pus lire le texte de ma vie. Pas une fois, tu entends, pas une fois je n'ai dit « Approche, mon amour », en épiant l'envol de tes pas. Et si j'ai roulé nu dans les linges ouverts, ce n'était pas pour rendre à mon corps l'ombre douce, ah si douce, qui lui manquait. Et non, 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 1000 fois non. Je n'ai pas gardé entre mes cuisses blanches l'inconnu qui se reconnaissait dans mon vertige. Tu peux bien hausser l'épaule, ricaner, pester. Tu n'échapperas pas. Je ne pleurniche pas. Je ne renifle pas mes sanglots en me mouchant dans la manche. Je crache. Je maudis. J'exècre. Je veux être exécrable comme un remords. Je ressasse. Je rumine. Je radote. Et donc j'agace. Et donc j'énerve. Tu ne t'en tireras pas à si bon compte, jetant le manteau sur la part mauvaise, sur les plaies en feu et sur les corps en ruine. Tu ne vas tout de même pas me consoler, prétendre me consoler, mettre tes paumes sur mes tempes et me dire « Là, ça va, c'est fini mon petit bout, la chose est finie, ne crains pas, calme-toi. » Que je me calme, je m'arracherai l'âme plutôt et la jetterai à tes pieds comme une viande saignante. Je hurlerai comme la folle. Roulé astre sanglant de la langue, en face du cri tonné, je hurlerai comme bête qu'on égorge.
soufflerait dans la forge. Pas de pudeur, pas de dignité, mais l'orgueil implacable, net, sans élan, des condamnés. Je jette à la face de la vie. Je vous en prie, la vie, nous vous demandons raison de vos mensonges. D'où vient que vous donniez l'enfant, étant l'enfant le tortionnaire? Votre manège d'escamoteuse, vous croyez qu'on ne le voit pas? Une main pour la haine, une main pour les dimanches au bord de l'eau, et vas-y que je t'embrouille. Une main pour la guerre, une main pour l'amour. Et pour l'amour maudit de la guerre, laquelle de vos mains? Celle qui donne ou celle qui reprend? Dites, pourquoi elle est faite, la branche? Il faudrait décider. Pour couvrir d'un drap frais le sommeil des amants ou pour la corde du pendu? Et si l'amour, gueule ouverte, pend à la branche, lequel était entre eux, hein? L'amour ou la branche? Des questions. J'en ai plein mon sac. Toi, mon petit salaud, si j'accuse la vie, tu n'es pas quitte pour autant, parce que tu es la vie même, la vie elle-même, tournée, aigre, La vie sur pied pourrissant. la vie infectée de l'homme. La vie rongée d'insectes, des légions d'insectes qui coulent de ta bouche et soignent de tes yeux, des insectes nourris à ta conscience molle, blette, comme un fruit mort. Mes questions sont pour toi d'abord, et parce qu'elles se révèlent, et mille fois posées dans chaque corps qui tomba sous le vent, comme un chiffon déchiré. Parce qu'elle n'aurait d'autre effet qu'une main levée contre la ruée des cyclones. Celui de la mémoire, mouchoir blanc, agité devant les temps qui vont venir. Je devrais les taire. Homme de guerre, je veux faire le bourreau de ta haine comme tu fus le bourreau de nos vies. Mais nos armes sont inverses. Quand tu interroges un type, toi, il faut que tu lui brûles l'œil à la flamme d'un briquet. C'est une femme. Tu sais, par exemple, forcer d'un manche de pioche le pli des chairs. C'est toute ta science. Telle est ma force. Je n'use que de ma voix, si proche du silence, et qui n'a que l'obstination fragile du coquelicot. Pour te mettre à la question, il ne me faut que la tenaille des mots, durcie au feu continu du chagrin. Mais par exemple, je ne demande moi ni pourquoi, ni comment. Ma question intérieure, elle est bien avant le pourquoi et le comment. Je demande ce que c'est. Qu'est-ce que ce fou nerveux qui court de l'extrémité Qui court des neurones à l'extrémité du bras, ayez l'index sur la gâchette de l'arbre automatique. Et qu'est-ce qui est automatique? Et qu'est-ce qui est automatique? Le geste. L'arbre, Le geste. Sèche qui gouverne qu'est-ce la main que réelle. l'émotion sèche qui gouverne la Qu'est-ce que main voit réelle? réellement? Qu'est-ce que voit L'orgasme dans les
Qu'est-ce que le bruit des vissons dans l'oreille du tueur? Qu'est-ce que le relâchement de l'effort dans le muscle tendu pour tuer? Qu'est-ce que l'énergie survivante de la chose inconvenue? Qu'est-ce que ce geste du pied qui fait bouger la chose morte pour vérifier qu'elle est morte? Qu'est-ce que l'énergie surpuissante qu'il faut à l'index quand il enfonce le bouton qui fera le désastre? Cette puissante surpuissante dont on achève l'agonisation. Qu'est-ce que ce coup gracieux dont on achève l'agonisant? On achève l'agonisant. Je sais, mes questions. C'est comme demander quelle est l'intention du gel qui tue le fruit. Du vent qui tue la branche, du nœud de sable qui tue la source. Je sais. Mes questions n'ont pas de réponse. Et c'est pourquoi je les pose. Pour qu'enfin se taise le discours des effets et des causes. Il n'y a que deux choses, entends-tu, des corps nus qui s'échauffent pour un baiser et la loque du corps qui durcit. Il y a la courbe tenace de la colline, repos du grand ciel bleu éternel, face à la corruption des charniers. Il y a face au fracas la strophe claire des visages. Il y a nous, qui cherchons à tâtons dans la pleine lumière, le mur chauffé par l'été pour poser notre épaule et retrouver un temps, confiance, dans la chaleur du monde. Il y a le festin de neige du cerisier où les hommes couchés dans l'herbe croient recommencer Noël. Il y a nous, qui nommons une à une d'un geste ou d'un sourire qui tremble, les petites bontés des jours ordinaires, celles qui recousent sans cesse l'étoffe rompue sans cesse de l'existence. Il y a que nous avons une joie concrète comme la pierre, plus réelle que la pierre, plus inusable que la pierre, à caresser le front de notre enfant qui dort et qui grandit sous la caresse. Il y a que nous marchons de semaine en semaine dans les pas inespérés des heures qui nous précèdent. Il y a que nous avons d'innombrables journées inutiles et douces, comme des murs dans les ronciers d'automne. Mais tu es là, homme de la guerre. Tu es là toujours, prêt, toujours. Prêt à rompre du talon les châteaux sur la plage, les constructions de sable patiemment levées contre le vent et la vague dans le plus bête de nos rêves. Tu te tiens préparé. Tu remues comme un rat dans les caves du jour. Je vois l'entaille du couteau dans chacune de nos joies et le sang perle déjà sur la peau du monde. Désormais, tu es là toujours et sous chaque parfum, on sent l'odeur d'Auschwitz. Et du fond des lits, drap au menton, on entend hurler les chiens. Et dans chaque sourire, on lit le pli raide de la peur. Les âmes des victimes se frôlent au-dessus de nos têtes, et ce long gémir qui dure dans les ciels interdira à jamais le silence sur la terre. Rémi, tu peux rallumer s'il te plaît? Oui. Non mais bon, faut le dire maintenant, faut quand même en parler. On arrive à un point de bascule là dans la pièce. Ce que vous avez entendu jusqu'à présent, c'est des... Non mais Rachel, là, Rachel, arrête-toi. Mais c'est pas fini, Jacqueline. Il n'a pas commencé, on en revenait pas. Vous allez Voilà, pas je vais vous dire parce Assez!
voici ma prière. Encore. Venez à nous, âmes des victimes. La clé sur la porte et la fenêtre ouverte. Sur les draps chauds encore de vos sueurs. Venez ici. Le vin est servi et la soupe fume sur la table. Il n'est pas de demeure en ce monde qui n'ait destin de vous héberger. Revenez à nous, belles âmes des victimes, et posez dans nos chambres votre remuement de ténèbres, et couchez dans nos bras vos soupirs familiers. Enlacez-nous, que nous soyons habillés de votre peine. Soyez le sable quand nous arpentons nos déserts et que le pied nous brûle. Soyez la buée sur nos vitres et la cataracte dans nos yeux. Soyez la plainte dans la vague, le crissement dans les graviers, le râle dans le feu, le craquement dans la branche, le froid dans la pierre. Et sous les premiers pas de chaque enfant qui viendra, soyez ferme et rêche comme la mémoire. Il y a plus de victimes sous les granits de l'histoire que de feuilles aux forêts d'Amazonie. Alors, que se lève la forêt non pareille, et que sur nous frémisse la nuée des âmes, liturgie du remords. Que le remords crache sa foudre sur nos fronts. Que les nuits blanchissent et que nos gestes pèsent comme le bronze. Que la pluie du souvenir trempe nos chemises. Oh, du fond des âges, lâchez les chevaux du remords et que d'un sabot noir ils nous frappent au menton. Malédiction sur toi, malédiction homme de la guerre, et donc malédiction sur l'homme, et malédiction sur nous, sur notre engeance si nous oublions un instant la tête du nouveau-né, écartée par la hache, l'enfant caché dans la fosse des chiottes, la femme au vagin déchiré par le canon d'un fusil, le père émasculé devant ses fils et ses filles, le vieillard rompu comme un bois sec. Malheur sur nous, malédiction, si nous faisons des âmes, belles âmes des victimes, un nouvel holocauste au crématoire de l'oubli, assis sur notre cul bourgeois et nous suçant les pouces. Homme de la guerre, écarte-toi. Place au doute, au chagrin, aux sueurs de la honte. Place partout aux âmes des victimes, à leur foi navrante, à leur pardon crédule, à la tristesse sans fin. Place au bon sentiment, place à la faiblesse du sentiment, place à ceux-là qui continuent d'aimer sous la torture, place à l'émotion inguérissable d'aimer, et haro sur la force et sa grandeur. Homme de la guerre, mon petit salaud, depuis 7000 ans, au bas mot, depuis cette éternité tu travailles, depuis cette éternité tu travailles à saigner la chair des hommes. Ta main cherche la vie entre nos cuisses blanches et tu la jettes comme un jeune chat contre le mur. Allons, c'est assez. Assez d'étendre sans fin le lexique de la mort. Assez que tu fasses viol de toute volonté. Cendre et sang sur tout soleil entre nous partagés. Assez des guillotines, de tout faire, des balles, des bombes, des couteaux, des rasoirs, des tranches-gorges, des baïonnettes, des canons,
des mitrailleuses, des gaz, des poignards, des haches, des machettes, des fusils, des mines, des arquebuses, des arcs, des missiles, des dagues, des torpilles, des pistolets, des sarbacanes, des carabines, des chaises électriques, des bouchers, des cordes, des lance-flammes, des matraques, des casquettes, des revolvers, des lasers, des neutrons, des épées, des tranchoirs, des coups-coups, des napalms, des sabres, des roquettes, des lances, des musquets, des grenades, des mortiers, assez peut-être! Quant à nous, nous allons recommencer l'histoire. Nous élèverons nos enfants sans vous, malgré vous, contre vous. Leur vice sera la douceur. Ils seront plus bêtes que les fleurs, je vous jure. Quand ils trouveront une pierre, ils iront chercher des couleurs pour la peindre. Quand ils trouveront un bâton, ils le planteront pour qu'il donne des oranges. Ah, ceux-là seront de vrais bons poltrons. Enfin! De bons lâches, enfin. Au moindre coup de tonnerre, ils se cacheront sous l'édredon, où les attendront des femmes naïves et nues. Et quand ils auront bu à la rivière, ils iront ivres dans le soleil, pisser sur nos monuments aux morts. Nous inventerons des enfants éternels qui feront la guerre en se prenant aux cheveux, en se tirant la langue. Des innocents, sans Dieu ni loi, qui ne se mettront à genoux que devant un vol de perdrix, une sonate, un baiser, toutes les formes infimes de l'espérance. Des sages épuisés à la seule pensée de leur colère. Nous élèverons nos enfants dans les ruines, car c'en est fini des 1001 contes qui cousent le sommeil. Nous élèverons nos enfants face aux décombres de Grosny, Dans les ruines de Beyrouth, la massacrée, les yeux ouverts sur les têtes arrachées de Saïda. nous leur lirons au bord du lit les récits de Verdun, d'Auschwitz, de Kaboul, de Mostar. L'histoire d'un siècle, 1000 et 1000 fois assassinés. Pour que leur sommeil soit un regret, et que chacun de leurs rêves soit un combat contre la corne de la mort. Pas de pitié pour les futurs assassins, qui têtent au sein de leur mère le remords de ce qu'ils n'ont pas encore accompli. Car aussi clair que durent les soleils dans le bleu éternel, les enfants d'aujourd'hui sont les guerriers de demain. Telle est ma vérité. Elle est plus vieille que la plus vieille étoile née dans la nuit des hommes. Enfanter, c'est continuer déjà la généalogie du meurtre. Allons, debout maintenant, puisque les malédictions sont accomplies. Hommes et femmes de tous âges, debout. Entre l'âpre calcaire de l'oubli que le chagrin érode et le cri qui révolte les nuits, n'hésitez plus, debout. Criez, hurlez, invectivez, crachez sur toute haine. Et pleurez
pleurer toutes les larmes, comme l'arbre de Mira pleure la résine immortelle des larmes. Comment n'avez-vous pas su qu'on ne survit à l'enfance qu'autant qu'on sait pleurer? Dans les chambres dévastées, si demeure la lampe longue du chagrin, n'est-ce pas un miracle? Les larmes sont clémentes à qui patiente au-delà de ces larmes. Un songe, naïf et frêle comme les songes, car le songe nourrit la joue des hommes mieux que le grain du raisin. Et il n'est pas de raisin dans l'hiver. J'ai fait un songe. C'était... Oui, c'était dans la paix fraîche d'un matin. Et soudain, à l'heure non dite, d'un même mouvement, l'armée des faibles s'est levée, sur les routes, dans les rues de nos villes, sur les pistes du désert, au bord des fleuves millénaires, face à l'ombre énorme des montagnes. Des millions se sont levés, affamés, vieillards, éclopés, vagabonds, enfants, malades, malingres, mutilés, souffreteux. Des hommes forts aussi. Oh, mais pas des forts à votre manière. Des hommes plus effarouchés que la jonquille, et qui cachaient leur grosse voix dans des chansons de vieilles. Des millions de choses humaines, légères et nues, se pressaient sur les routes, comme soudain issus des pierres, des arbres, des vagues, des trous de rats, des foules silencieuses et verticales, sans rite et sans appartenance, le front levé, l'œil immobile, fixant le jour. Rien d'autre, savez-vous, dans mon songe, que l'innombrable peuple des faibles, des écartelés, Debout, muet, dans la demeure splendide du paysage. Un vent de silence courait sur le monde. Je ne sais rien d'autre, sinon qu'il n'y avait ni homme, ni fils de guerre, ni chef de guerre, ni Dieu, ni prophète. Pas même l'épée de feu des archanges. Rien que des millions de choses humaines, légères et nues, debout sur tous les horizons du monde. Le songe est dit, c'est l'obstination du cerisier qui fait déborder la lumière. Et voici ma prière furieuse dans la sueur du soir dispersée.